Ka nungah lai a pat a kani thanopna le kani gel jing ho chu ana hi in ahinlah kani boldoh jou pon, vaikhonung hijongle ka u in ka thanopna ho eihetpi a, machine eijilsah kiu seh hilouvin, ka lunga ka gel jing ka deichat pa hi eihetpi in machine eichohpeh chu ka gel le ka kipah mama jengin ka u chunga kipa thu ka phongin ka kipana. Tunia hi Kimi toh kihoulimna ina nei diu ahi e. Kate, nanu la, Chingthem? Thil khui. As, non TV na vet nu na. Ale, nanu toh ka kihoulim e. Kimi. Acha, thil khui. As, ti cha da hi. Budoh ti da, ti diam. Ti cha da hi um ka hi ve. Tuni hi nang toh kihoulim ding kan ti ve, keiho hin. Hat nan pi ngai e. Thingpi ni, thingpi ni. Chau khai ma ta dona. Tuna hi nang kihoulimpi di ti chu ka lunggel hung hi e. Kipa um in tunia jong video thah sem thei a ka um, kipa thu ka hin sei in chule. Kimi hin thil akhui ji in, athil khuina chungchang hi video khat sempi tei ding ti hi ka lunga ana um in tuni chu chu ka hin tunsuh got ahin, ka kipah e chule, tua na khuipen hi ipi ham boi? Kangkal hi, kangkal na. Ka khui. Hiche machine ka chohpeh na hi lhani ho tabang chu hiding ahitan. Hiche machine kan chohpeh nia video neo khat ka bol u jong chu. Chapang ho kipah behseh uva video bol u jong chu ka ve jin, ka lung ahal kei in. Hiche vang chu hin vetsah tapong ka ting na. Lhani ho tabang ahung hitan, hiche machine a hi thil ijat tabang na khuidoh tam, kangkhal ahi pen in na khui hi na, kangkhal ijat tabang na khuidoh tam boi? Sagi ho ka khuidoh tai. Machine akichoh a pat a hi na, sagi ho. Machine hi nom na sah nam? Anom e, ka jilna, ka jah ho sangin, kei a hi jin ham ka hepon nom ka sa e. Anom e. Kipa um in, chule aban i doh nom u hi, kan choh ni chun akipah lheh in na, ken jong hichu chu ka ven ka kitilkhou ve ka ti chu ahin, akipah lheh in, hinge kipah nante hijongle, ken ka mu go hilouva, tunia akipahna thu neo khat asei thei jongle itiuvin, na kipahna thu neo khat sei le chun ka ti e. Ka kipah mong mong e, machine eichohpeh hi ka gel le. Ka nungah lai a pat a kani thanopna le kani gel jing ho chu ana hi in ahinlah kani boldoh jou pon, vaikhonung hijongle ka u in ka thanopna ho eihetpi a, machine eijilsah kiu seh hilouvin, ka lunga ka gel jing ka deichat pa hi eihetpi in machine eichohpeh chu ka gel le ka kipah mama jengin ka u chunga kipa thu ka phongin ka kipana eichohpeh chu ka kipah mong mong e ka ti nom. Ama hi thusei thei bel u hin na, na hethem u hitin. Ahin sei bangin, anunga a kona thanopna ahin na. A inkoten athanopna ahetpi uvin, phai a ahin koi uvin. Hiche phai a umna chu machine jil man lou a ken ka kipuidoh ahin. Ka lunga um jingin athanopna pa hi ken jong ka bolpeh jou pon. Hijongle ka lunga um jing pa, ka bolpeh nom pa Pathen in eihetpi in, tu in machine khat ka chohpeh jou tan. Hiche hi anunga a kona athanopna ka boldohpeh hi kei jong ka kipah in, hichun tunin kitilkhouna thei dinga chu hiche video hi kahin koi ahin. Aphatmo nan jong neilahpeh hih un lang, insunga nupa chengkhom ho, athah beh in ikingai lai ho, ahiloule inunga igolhen lai ho, ina thanopna ho chu kidongto u hitin, hichu kihetpeh u hitin hileu hen, kingailutna sang cheh jo dingin ka gelin. Hichun, najinu chu anunga lai a shopping che thanom. Hijongle insunga aboi aboi ding ahi na, shopping che nom khat kiti chu. Hijongle, lunga chun gelin lang kum khat a khat beh beh chu ka kilhonpi in lang najinu thanopna chu neo khat beh sulung na chim goi lang le chun na, Pathen in na tonsosah ding ahi ka ti nom e. Hichun kei jong phat sot na pat a, Kimi in anunga pat a, machine khol a na thanopna pa kibolpeh jou le ong kana ti ahin. Tun ka lunga kana gelgel pa chu kum sot tah lut hijongle Pathen in eitonsosah thotho in ahile. Hijeh in jong Pathen ka thangvah in ahi. A machine chu ima hipoi hijongle athanopna pa ka gelkhohpeh chu Pathen in eihetpeh in tunin ka chodoh tan Pathen ka thangvah in. Chule, Ipu ipa thuchih khat chun, igol paipi a kiheng chu, ei paipi a kiheng ahi, atin. Igol sanga naijo iji ahin. Hichun ama kachohpeh, ama ding khankho kagelna, ama kipana chu, ama sanga jong kei dinga chanlen nalai ahi, ti jong kaseidoh nom in ahi na. Hichun tun chapang ho, avon sehal them ho jong, akeh um jongle akhuipeh thei tan, a uniform ho jong akhuipeh thei tan. Hiti hin akimangcha in, aman jong ahin seitan, kangkhal jong sagi lampi akhuidoh ahitan. Aphachom mama jingin, chule mabana jong chu, loi le paite hon nan ngailut uva, nan ki-ol doh lou jongle phacheh kit nalai ding, hiti chu aumin ahi. Kingailutna hi Pathen in phatthei aboh ji e, ti hi tunin jong imu uvin, ima hi hi jongle, machine neokhat kachohpeh chunga kakipana hi, nangho koma jong video khat hin sem a, ikitilkhou khom diu ti chu kalunga kana gel tunia kahin bol ahin. Kakipah in, ama hi atoh lam, athanopna lam ana hi jeh in, amachal lheh jengin, ajilna jong asot pon, lhaijat bang najil hitam? Lhakhat ho hi naopuma kajil e. Lhakhat ho tabang hi naopuma ajil hi nalai ahivanga, tua hi a in muna kangkhal akikhui thei dinga hung um hita. Hichu ho hi igel a ahile, anungah laiya pat a ana thanopna pa hi tuni chan in jong tha anei nalai in. Hia chu gangchal a ahin het ahi e, ti jong hi seinom uvin, min abol mana chu hilouvin na. Anungah pat a thanopna khat pa chu atunsun nom jeh in aman jong pan nasatah in alai in gangchal in ahung them in, chujong kakipah in, chule kaji kangailutna ho lunga kagel maimai hilouva, tunsu thei a eikoi a, Pathen thangvahna kahin pe in, chule athil khui jong hitabang hi ahin. Chi akot ijat? Kot li. Kot li na. Achol tama, chi langa sao ijat na? Feet 7. Feet 7 sang. Feet 7 sang. Ale ijat sao? 6 by 6 half. Avai feet 4. Avai feet 4. Asao dan hi feet 6 le keh. Hitia achol lhah pa hi feet 7. Chi hi overlock chi di le lai, chi lai hi overlock chi ding. Amang chi langa hi overlock chi di le lai. Kichai nailou na. Ahoi e, ahoi e. Chule mabana jong chu, loi le paite hon nan ngailut uva, nan ki-ol doh lou jongle phacheh kit nalai ding, hiti chu aumin ahi. Ahoi nai na, ahoi e, ipi hijongle, alhung keiya nei vetpi jeh in, kipa thu kasei in, chule damsel a hiche ka YouTube channel a ikimuto kah laiseuva, nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha. Suntin chibai, jantin mangpha.